Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di amang bao dohot eda nami, jalo ma hamu ma amang inang ulos on, na so hamu ma on, sehat ma hamu, panjang ma umurmu tu haluaon. Denggan ma, rap rade ma hita di bagasan marsiulaon tu joloan on, tima. Ya, kita sudah menjadi besan ya, jadi tolong diterima anak kami di keluarga Lae dan Ito, jadikan seperti parumaen sebagaimana mestinya, begitu. Jadi kami serahkan mulai hari ini ke tangan keluarga Sitompul. Terima kasih. Ya, so na uli ma ho do, amang boru. Andor hadumpang ma inna tanggo togu-togu ni horbo, andor hatiti tanggo togu lombu. Naeng saur matua ma amang boru nami, patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Jumpa antong na niluluan, dapot ma na jinalahan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Dung annon diuloshon ulos on tu hamu amang boru, sahat ma hita leleng mangolu, jala horas-horas. Tongtong ma di bagasan pasu-pasu ni Tuhan. Musik. Keliling, keliling. Ulos, ulos, ulos pansamot on. Ulos pansamot on. Ulos na uli siganjang na puo. Pasahat on ma tu ho lae Silasapo. Pasahat on ma tu ho ito Pinaribot. Anggi dohot tu Tuhan. Marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma ipas-ipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tamba sidik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahum ma holong na marsihaholongan, rap ma ujung hita di dolok tu toruan. Ulos, ulos, ulos pansamot on.